Järgmisena, et alustada oma Sumo roboti programmeerimist, on meil vaja üks programmi nagu Arduino. Et selle ma olen juba alla tõmmanud ja see mul siin lahti. Aga et selleks, et Arduinoga Sumot programmeerida, on vaja, kõigepealt on vaja Windowsi driverid, et üldse arvuti tunneks ära, et sa ühendad oma Sumo arvutiga. Et ma võtan siit, ma panen selle lehe linki ka video siis descriptionisse või kirjutusse eesti keeles. Et vajutame selle linki peale, tõmbame need driverid alla. Valin siin kuva kaustas, et ta tuleb niisugune zip package. Ja see tuleb siis lahtipakkid, et Windowsis peaks olema sisse ehitatud see lahtipakkimisfunktsioon, aga mina kasutan 7-zipi. Et ma teen parem klapsu, võtan siit 7-zip ja siis võtan eralda siia. Kuna ma olen seda enne juba teinud, siis ta on siin olemas mul. Ja selleks, et installida, ma teen selle installitäve faili, teen parem klapsu või installi. Ja siis tuleb nõustuda kõigega ja siis ta ütleb operation completed successfully. Nii siis, järgmisena me peame lisama siis nii-öelda selle plaadi selle Arduinole, et Arduino teaks, et missugust emaplaati sa oma roboti juures kasutad. Siis me kopeerime selle linki siit, lähme Arduinosse, võtame fail, eelistused. Ja siis paneme selle linki siia. Vajutame OK. Nii siis. Ja siis järgmisena, et lisada siis seda plaati. Me lähme siit tööriista plaat, plaatide haldus. Siis ta läheb ja siis võtame Sumo paimise otsingusse. Ja siin ta juba näitab ja me valime paigalda. Nii, järgmisena, kui plaat on paigaldatud, on meil vaja lisada siis library'd. Et library'd on niisuguse, on siis nii-öelda osaliselt ette kirjutatud kood, kus siis on, mis aitab siis kiirendada siis koodi kirjutamise protsessi. Et selleks siin on ka ingliskeelne juhend, aga ma näitan teile ka. Selleks tuleb siis minna visand, lisa teek, halda teeke. Ja siia samuti kirjutame Sumo. Ja paneme paigalda. Ja siis olemegi põhimõtteliselt valmis koodi kirjutama. Siin on Pololulu enda poolt üks väike Sumo kood. Seda võib vaba kasutada. Et ma kopeerin selle siit niimoodi. Nii. Ctrl-C. Siis kustutame selle siit ära. Paneme selle siia. Ja siis, et programmeerid oma robotit, siis tuleb võtta USB juhe. Ühendada USB juhe arvutiga. Ühendada micro USB siis roboti porti. Nii, robot ostati ära. Ja siis kõigepealt tuleb kontrollida, kas meil on õige, jah, meil on õige port valitud. Siin ta peaks ütlema Pololu aastaar 324. Et siis arvuti tundist ära. Ja valin laadi üles. Muidugi tuleb ka see salvestada. See nii-öelda sketch. Ja ma salvestan nüüd töölauale. Siis Arduino kompileerib koodi. Laeb selle üles. Roboti peale hakkaksid tulekesed vilkuma ja siis kui on üles laetud edukalt, siis ta ütleb siin üles laadime lõpetatud. Ja siis niimoodi olemegi õppinud, kuidas alustada Sumo roboti programmeerimisega. Tänan kuulamast ja head progemist!